Schéine gudde Mëtteg. Dës Woch zu Bréissel woren nees e puer interessant Saachen. Ech wëll Iech vun e puer dovunner erzielen. Mir haten zum Beispill eng Reunioun vun Europadeputéierten, déi sech speziell ëm de Problem vun der Demographie an Europa këmmeren. Mir hunn och zu Lëtzebuerg dee Problem. Mir hunn einfach net genuch Kanner. Net genuch Kanner, fir eis eege Gesellschaft an d'Zukunft ze projezéieren. An do sinn natierlech ganz vill Ursaachen, materiell Ursaachen, wéi Logementsproblemer an anerer, mee och, datt mer vläicht d'Vertrauen einfach verléieren an d'Zukunft, datt mer mengen, mir kéinten an Zukunft méi iwwer Roboter, kënschtlech Intelligenz schaffen. Alles dat wierft Froen op, wéi mer eigentlech nach zu de Mënsche stinn. D'Demographie ass also e Sujet, deen eis an den nächste Jore ganz staark wäert beschäftegen. An e wierft natierlech och Froen op an deem Sënn, Wat kënne mer maachen, fir eng besser Familljepolitik zu Lëtzebuerg an iwwerhaapt an Europa ze hunn, fir dat mer eis kënnen an d'Zukunft projezéieren als Kontinent an net vun der Immigratioun ofhängeg ginn? Aner Sujete woren dann och d'Zensur. Mir haten an enger vun den Aarbechtskommissiounen eng Damm aus England, déi eis genee erkläert huet, mat grousser Begeeschterung, wat den Digital Services Act, d'Reglement iwwer déi digital Servicer, alles ka maachen, fir Är Meenung ze zensuréieren. Vill woren der entsat, ech och. Ech hunn dat och op Internet publizéiert, op X, also fréier Twitter, och op menger Facebook-Säit. Dir kënnt Iech dat gär ulauschteren. A mengen Aen ass et wierklech skandaléis, wat alles domadder ka gemaach ginn a wéi Leit ouni déi geréngsten Hemmungen erzielen, wéi se wëllen zensuréieren, wéi se wëllen fräi Meenungsäusserungen an Europa ofschafen. En anere Sujet, deen ech nach vläicht wëll kuerz uschwätzen, Ech hunn haut och e Bréif un den Europäesche Rechnungshaff geschéckt. Dir wësst, datt an Amerika elo ganz vill gekuckt gëtt, och wéi déi Suen, déi ganz vill Suen, déi d'Amerikaner an d'Ukrain geschéckt hunn, wat mat deene Sue geschitt ass. Si schécken Inspekteren dohinner, fir ze probéieren, déi Suen ze retracéieren, fir ze wëssen, ob se och esou benotzt goufen, wéi dat, wat se geduecht waren eigentlech fir ze erreechen. Mir an Europa maachen dat bis elo net. Ech hunn awer elo un den Europäesche Rechnungshaff geschriwwen, fir ze soen, Hei kuckt och, wéi all déi Milliarden, déi mir Europäer an d'Ukrain geschéckt hunn, wat eigentlech domadder geschitt ass. Well mir wësse jo och, datt ganz vill Korruptioun an deem Land ass, datt och ganz vill Waffe verschwannen iergendwou an dann an Afrika opdauchen. An ech mengen, et ass eis Recht, och vun all deene Leit, déi an Europa Steiere bezuelen, fir ze wëssen, datt wéinstens déi Suen, déi dofir ausgi ginn, datt déi och wéinstens zu deem Zweck ausgi ginn, fir déi se geduecht sinn. Ech soen Iech Merci. Dat wor erëm e klengen Abléck an déi deeglech Aarbecht hei zu Bréissel. Ech freeë mech drop, fir Iech déi aner Woch erëmzegesinn. Bis geschwënn.